Oke, jadi teman-teman tadi kan sudah sempat ngeliat waktu saya starter pakai electric starter ya, itu ada bunyi pokoknya ada bunyi aneh lah. Waktu kita starter awal dia ada bunyi aneh. Terus kadang-kadang kalau misalkan mesin dimatiin itu juga bunyi lagi terakhiran. Nah, itu barangkali teman-teman ada yang nemuin masalah kayak gitu. Sekarang kita mau bahas di sini, kita selesaikan di sini. Oke. Jadi itu masalahnya bukan mesinnya atau bukan yang lain ya teman-teman. Jadi ini masalahnya itu di dinamo starternya. Oke, saya deketin ke sana. Iya. Nah, dinamo starternya teman-teman. Nih, di sini. Itu tuh indikasinya itu dinamo starternya itu kering ataupun kotor dalamnya. Nah, ini beda halnya sama teman-teman yang misalkan starter cuman bunyi cetek-cetek, itu kemungkinan kalau nggak brostelnya, pendiknya, kalau nggak pendiknya itu di arangnya. Cuman ini kan masih bisa, cuman ada bunyi kasar aneh gitulah. Nah, itu biasanya di dalamnya ini kotor. Nah, nanti kita akan lepas, kita coba bersihin dulu, sama sekalian kalau misalkan udah cool starternya itu udah mulai habis, kita ganti sekalian nanti. Sekarang kita copot dulu, kita akan lihat seperti apa dalamnya. Itu cuman menggunakan kunci 10 ya teman-teman. Di 10 di sebelah sini ada dua baut yang megang, sama kita lepas di kabelnya ini. Bautnya di sini satu, sama di bawah sini satu. Jadi ada dua, sama nanti yang lepas sih ini kabelnya ini. Oke, sekarang kita lepas saja. Untuk yang ini kita pakai kunci 8 ya teman-teman. Kita pakai 10. Pakai kunci 10. Terus karena kalau agak susah ini kita pakai kayu lah, ini biar jalan atas. Lepas ini agak susah, agak susah. Oke, jadi ini dinamonya. Jadi kita akan bongkar. Nah, ada suara-suara. Oke, sekarang kita langsung bongkar aja. Nah, ini dinamonya. Sekarang kita buka dulu gini pakai kunci 7 ya teman-teman. Kalau teman-teman punya itu pakainya yang shock aja. Kalau saya kan nggak punya, pakainya saya yang ring aja nih, pakai ring. Ya, kalau yang shock kan lebih enak. Karena saya nggak punya shock, ya pakainya yang ring aja. Nah, di sini kan kotor banget tuh, dalamnya kelihatan kotor banget ya teman-teman. Nah, di sananya itu kering. Nah, ininya kering.
Jadi yang menyebabkan timbul bunyi itu di sini teman-teman, ininya kering, terus dalamnya juga kotor. Nah, seperti itu. Nanti kita akan bersihin semuanya, terus nanti kita akan rakit lagi. Nanti kalau misalkan teman-teman buka sendiri, jangan lupa ya ini posisinya gimana, terus ringnya ada berapa, nanti jangan sampai lupa ya teman-teman. Jadi ada ring yang model seperti ini paling atas, terus nanti bawahnya ada ring tipisnya gini 2. Kita lepas saja, kita tarik. Nah, ini kotor banget ya teman-teman. Nah, kotor banget, nanti kita bersihin sampai bersih, terus nanti kita pasang lagi. Terus ini buat cool starternya sih belum habis banget ini ya, cuman karena kotor aja, nanti kita bersihin dulu, kita bersihin aja, kemudian nanti kita pasang lagi. Oke, jadi itu udah dibersihin, udah disemprot dalamnya, pokoknya dibersihin dalamnya. Kemudian bagian apa ini, lilitannya ini teman-teman, ini kan ada bekas karat-karatnya ya ini. Nah, teman-teman bisa bersihin pakai sikat kawat kalau punya. Kalau enggak, teman-teman bisa bersihin pakai amplas ya teman-teman. Ini di amplas sampai karatnya hilang. Nah, kalau di bagian sini udah bersih teman-teman, lumayan bersih. Kemudian teman-teman di bagian sini ya, sini udah jelas, cuman nggak terlalu ngoyo, jadi ambil biasa aja. Jadinya sampai bersih aja lah, ini kan udah bersih, ini kan masih belum kayaknya udah di atas. Jadi itu untuk bagian coolnya, arangnya itu masih tebal ya teman-teman, masih bagus, jadi saya nggak ganti arangnya, kemudian saya bersihin aja bagian ininya. Nah, hasilnya seperti ini ya teman-teman. Nih, ini udah diamplas semua, ini juga udah. Nah, terus yang terakhir sebelum kita pasang, di dalam sini ini dikasih grease ya teman-teman. Jadi apa yang bikin si dinamonya tadi itu bunyi, kayaknya di sininya kering. Jadi nanti kita taruh sini, kita putar-putar dalam biar dalamnya itu merata gitu. Ini penting ya, harus dikasih grease, jangan oli, dikasihnya grease ya teman-teman. Oke, jadi ini sekedar tips aja teman-teman. Kalau teman-teman mau bongkar dinamo sendirian, teman-teman harus butuh capitan seperti ini. Jadi gunanya buat mencapit si cool starternya, itu kan ada pairnya. Jadi masuknya kan harus ditekan, kalau nggak ditekan nanti lepas lagi. Nah, kalau sendirian saya saranin pakai ini. Jadi kalau misalkan ada temennya sih nggak apa-apa ada yang megangin, cuman kalau seperti ini
sendirian, teman-teman bisa pakai jepitan seperti ini. Oke, sekarang dipasang aja ringnya, jangan lupa ringnya dipasang, kemudian kita masukin ke sini. Oke, jadi udah masuk. Terus kita pasang ini, jadi supaya nggak susah masangnya teman-teman. Ini ada coakan ya, nah coakan nanti itu ketemunya sama ini, kelihatan nggak? Nah ini ada ini yang terusnya sama baut ini ada agak tonjolan gitu ya, nanti ketemunya sama ini, jadi biar pas tuh. Jadi nggak muter. Kalau misalkan teman-teman masih muter, berarti itu belum benar masangnya. Nah, sampai bunyi klik itu udah benar. Terus kemudian lanjut kita pasang ringnya dulu ya teman-teman. Pasang ringnya. Habis itu ring ini terakhir kita pasang tutupnya. Sekarang kita tinggal kencangkan aja, kemudian kita pasang lagi. Ini harus lancar ya teman-teman. Kalau misalkan ini macet, berarti ada yang nggak benar pemasangannya. Ini harus lancar seperti ini. Oke, setelah dipasang, sekarang kita coba starternya teman-teman.
sekali lagi. Enteng ya teman-teman, enteng, tuh sudah nggak ada timbul suara-suara lagi. Nah. Oke bro, jadi kayak gitu aja caranya. Kalau misalkan starter teman-teman itu bunyi kayak punya saya yang tadi, itu bukan dari mesinnya ya teman-teman. Teman-teman langsung cek dulu aja bagian dinamonya itu kotor ya teman-teman, kotor, sama di poros bawahnya itu kering. Jadi udah kering, terus ada kotoran-kotoran yang tadi di bagian lilitannya tadi, itu sisa-sisa gesekannya itu ada korosifnya juga. Nah teman-teman bersihin aja, terus sebelum dipasang itu bawahnya dikasih grease, terus bagian yang lilitannya tadi itu bagian bawah sama tengahnya itu diamplas sampai bersih. Nah baru itu dipasang dan mantap, suaranya juga hilang. Jadi modalnya nggak banyak ya teman-teman, cuma modal amplas saja. Amplasnya yang agak kasar dikit, cuma jangan kasar banget, sama grease aja. Itu grease sudah lama, pokoknya mantap lah. Jadi nggak apa ya, nggak modal lagi, terus nggak malu lagi. Jadi malunya itu lumayan kalau lagi di keramaian terus ngidupin motor itu kan itu kan agak risih ya dilihat orang gitu. Oke, jadi semoga membantu, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ping, ping.